lideransa sira presiza tuur hamutuk ko'alia ba malu hodi evita mosu konflitu. Vise-Primeiru-Ministru Mariano Assanami Sabino hato'o lia hirak ne'e iha komemorasaun loron proklamasaun unilaterál independénsia ba dala 49, kinta-feira ne'e iha prizaun Becora, Dili. Iha diskursu Prezidente Repúblika nian ne'ebé lee husi atuál Ministru Koordenadór Asuntu Sosiál, sita mós asuntu rekonsiliasaun entre timoroan ho eis-sidadaun Timor-Leste iha Timor Osidentál, Indonézia. Tuir Assanami, rekonsiliasaun tenke la'o duni, maibé sei hein tempu ne'ebé serteza entre parte rua ne'e. Nune'e bele taka kanek pasadu nian, hodi foka ba dezenvolvimentu nasionál, no mós hametin kooperasaun di'ak entre Timor-Leste ho Indonézia. Tanba ne'e, nia husu ba líder sira ne'ebé konsidera rekonsiliasaun hanesan konflitu ida, di'ak liu tuur hamutuk hodi ko'alia no fó ideia ba malu. Sé mak sente, ita haree ita-nia lideransa sira bang. Mak ne'e kala. Ha'u dehan lideransa sira iha Timor ne'e sé mak sente. Tenke hasoru malu fuan ba fuan. Tanba ita presiza promove ekonomia ba oin. Demokrasia parte seluk. Diferensa ideia, hanoin oin seluk, partidu oioin. Ne'e tanba demokrasia ne'ebé, nasaun demokrátiku ne'ebé oferese erói sira fó ba ita. Tanba ne'e maka multipartidáriu, multirelijiaun, multiétniku, multi arte marsiais, multi organizasaun oioin. Ne'e ita tenke moris iha laran. I ne'e la'ós dehan ita konflitu. Ita tenke fó kakutak ne'ebé saudavel, hanoin ne'ebé ke saudavel, fó mensajen ne'ebé ke saudavel ba komunidade, para ita ba oin. Ne'ebé ba ha'u la haree katak líder sira konflitu. Ai. Diferensa ideia, sin, ba ekonomia, ba sosiál, ba kulturál, ba ideia oioin, ne'e iha. Agora, buat ida ne'ebé ke ita ko'alia rekonsiliasaun ho nasaun viziñu, ho mós ita-nia ema ne'ebé prinsípiu, ideia diferente ne'ebé ke agora iha sorin. Ita hahú tiha ona, ita la'o tiha ona. Agora ne'e implementa, normaliza, para ema bá mai mós vontade. Ne'ebé ha'u katak Prezidente Repúblika nia iha autoridade tomak, muda prezidente. Ne'ebé mak povu tomak nia konfiansa. Úniku i pesoál, ne'ebé mak reprezenta Estadu, halo polítika Estadu, ba ninia deveres ne'ebé maka iha Konstituisaun fó. Garante estabilidade, garante unidade nasionál, i garante relasaun mútua entre Timor-Leste i Indonézia. Ne'e mak papél ne'ebé kabe ba nia. Antes ne'e, Xefe Estadu deklara ona presiza halo rekonsiliasaun ho konflitu pasadu nian, liuliu iha tinan 1999 nia laran. Reportajen Melda Fátima, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.